Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Barat bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Barat bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Barat bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Barat bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Barat bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Barat bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Barat bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Barat bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Barat bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan Barat bersama saya Teguh Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan Robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan
ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit. Dipersembahkan oleh Selamat pagi, saudara. Anda kembali menyaksikan info terkini pukul 10 waktu Indonesia dan langsung bersama saya, Ketua Fajri. Saudara, Institut Teknologi 10 November Surabaya ITS menyerah terimakan robot Raisa kepada pihak rumah sakit